Le loup et les 7 chevreaux. Un jour, maman chèvre dit à ses petits chevreaux, « Je vais dans la forêt, prenez bien garde au loup. » Peu de temps après, on frappe à la porte. « Ouvrez mes enfants, je suis votre maman. » Mais les chevreaux reconnaissent le loup à sa grosse voix et ils se souviennent de ce que leur a dit maman. Il ne faut pas ouvrir au loup. « Tu n'es pas notre maman, s'écrient les chevreaux. Sa voix est douce et toi tu as une grosse voix. Tu es le loup. Nous ne t'ouvrirons pas. » Le loup court alors chez l'épicier. Il achète un grand pot de miel qu'il avale d'un trait pour adoucir sa voix. Puis, il revient frapper à la porte en s'écriant « Ouvrez-moi, mes enfants, je suis votre maman. » Mais les chevreaux aperçoivent la grosse patte du loup. Elle est toute noire. Ils le voient à travers la fenêtre et ils lui répondent « Nous n'ouvrirons pas. Notre maman n'a pas de patte noire comme toi. Tu es le loup. » Alors le loup va trouver le boulanger et lui dit « Je me suis brûlé la patte. Enduis-la-moi de pâte à pain. » Le boulanger accepte. Le loup court ensuite chez le meunier. Il entre dans le moulin, ouvre un grand sac de farine bien blanche et plonge sa patte dedans. Le loup retourne pour la 3e fois frapper à la porte de la maison des chevreaux et leur dit « Ouvrez-moi mes enfants, je suis votre maman. »« Montre-nous d'abord ta patte, répondent les chevreaux. Le loup montre sa patte à travers la fenêtre. Voyant qu'elle est blanche, les chevreaux, rassurés, ouvrent la porte. « Oh, surprise, c'est le loup qui vient d'entrer. » Effrayés, les chevreaux courent se cacher aux 4 coins de la maison. Le premier se réfugie dans le lit, le 2e sous la table, le 3e dans le poêle, le 4e dans le buffet, le 5e dans l'armoire, le 6e dans la cuvette en faïence et le 7e dans la pendule. Hélas, le loup découvre bien vite les cachettes. Affamé, il attrape les chevreaux et sans plus attendre, il les avale les uns après les autres. Il les trouve tous, sauf le plus jeune qui s'est caché dans la pendule. Une fois rassasié, le loup sort de la maison et s'allonge sous un arbre dans la prairie pour digérer, et il s'endort. Quand maman chèvre revient de la forêt, un bien triste spectacle l'attend. La porte d'entrée est grande ouverte, la table et les chaises sont renversées, la cuvette en faïence est en morceaux et les coussins sont déchirés. Elle cherche en vain ses petits et les appelle les uns après les autres. Mais aucun ne lui répond. Quand enfin elle appelle le plus jeune des chevreaux, une toute petite voix se fait entendre. « Maman, maman, je suis cachée dans la pendule. » Aussitôt, maman chèvre court délivrer son petit. Sorti de sa cachette, il lui raconte que le loup a dévoré tous ses frères et sœurs. Dans la prairie, maman chèvre aperçoit le loup allongé sous l'arbre. Il ronfle bruyamment. En s'approchant, elle remarque que, sous la peau bien tendue du ventre, quelque chose remue et s'agite. « Mon Dieu, pense-t-elle, mes petits qu'il a engloutis, seraient-ils encore en vie ?» Vite, elle prend les ciseaux et ouvre le ventre du loup. Aussitôt, la tête d'un petit chevreau apparaît et bientôt, les 6 petits bondissent hors du ventre. Tous sont en vie, car le loup les a avalés tout ronds, sans même les croquer. Maman chèvre, heureuse d'avoir retrouvé tous ses petits, décide de punir le loup. Elle dit à ses chevreaux, « Allez chercher des pierres que nous mettrons dans le ventre du loup pendant qu'il dort encore. » Et hop, tous se mettent au travail. Et ils ramènent les grosses pierres à la maman qui les met dans le ventre du loup. Puis la chèvre recoue le ventre avec du fil sans que le loup se rende compte de rien. À son réveil, le loup se dirige vers le puits pour aller boire. Les pierres qu'il a dans l'estomac lui ont donné grand soif. Mais lorsqu'il se penche au-dessus du puits, le poids des cailloux l'entraîne et plouf, il tombe dedans et se noie. Les 7 chevreaux sautent de joie et se mettent à danser une farandole endiablée en chantant à tue-tête « Vilain loup qui s'est noyé ne pourra plus nous croquer ».
Délivrés de notre ennemi, chantons joyeux dans la prairie.